in few days, inshallah, Sha'ban de tinap if Almighty Allah accept. Please, lɛ wi pripia fɔ dis wonderful month we Prɔfɛt nɔ bin de jok wit ɛn Sahabas dɛn nɔ bin de jok wit at ɔl, fɔ ɔbzav di fastin ɛn ɔda wɔship dɛn, fɔ pripia fam bifo Ramadan de tinap, inshallah. Dis mɔnt na mɔnt ɔf fastin, na mɔnt ɔf Quranic reading, na mɔnt ɔf nayt prea, na mɔnt ɔf ful preparation towards the Ramadan. Di preparation we yu de du insay di Sha'ban, if i dɔn de sɔksid, insay di Ramadan, di wɔship dɛn ɔl de sɔksid, ɔl de bi izi fɔ yu ɔlso. Prɔfɛt Muhammad in wɛf, we na Umm Salama, i se Prɔfɛt Muhammad bin kip Sha'ban ɔl frɔm di biginin to di ɛndin. Ɛn Aisha radiallahu anha, anɔda wɛf ɔf di Prɔfɛt, i se Prɔfɛt bin kip Sha'ban ɔl, na onli few dez in lɛf. Dat de dɔn sho yu fɔ se Prɔfɛt, i nɔ bin de jok wit di Sha'ban at ɔl, at ɔl. I bin de kip fast. I go fayn fɔ di Muslim nɔ jok wit di fastin insay dis mɔnt. Ɛni amawnt ɔf di dez dɛn we yu ebul frɔm di biginin te to di ɛnd. If yu de ebul kip 10 dez togɛda, if yu de ebul kip 20 dez, if yu de ebul kip 25 dez, inshallah. Bɔt wetin go fayn, lɛ yu nɔ dɔn di mɔnt ɔl wit di fastin, bikɔs Sahabas dɛn se dɛn nɔ si Prɔfɛt sallallahu alaihi wasallam de kip ɛni mɔnt, i dɔn am kuran wit di fastin, ɛksɛpt onli Ramadan. Ɛn Prɔfɛt se, sallallahu alaihi wasallam, lɛ pɔsin nɔ wɛlkɔm Ramadan wit 1 ɔ 2 dez. It mean bifo Ramadan de tinap insay di Sha'ban, da 2 dez we de lɛf ɔ da 1 de we de lɛf, lɛ yu nɔ kip dan de, i lɛf dan de. Bɔt di balans ɔl, if yu want, yu de kip ɔl, yu de gɛt blɛsin ɔlso. Wan ɔf Prɔfɛt Muhammad in Sahaba, we na Usama bin Zaid, i se, "Prɔfɛt, a nɔ si yu, yu de kip fast insay ɛni mɔnt mɔ dan dis patikyula mɔnt we na Sha'ban." Na in di Prɔfɛt se, dis mɔnt ya, pipul dɛn kin fɔgɛt am bitwin di Rajab ɛn di Ramadan. We Ramadan dɔn nia naw, pipul dɛn de fɔgɛt abawt dis mɔnt in wɔship. Dɛn de kɔnsɛntret pan di Ramadan, not knowing fɔ se na insay dis mɔnt dɛn fɔ pripia fɔ di Ramadan. Dat na di fɔs rizin. Prɔfɛt se ɔlso, na di mɔnt dis we Ɔlmayti Allah de tek wi yali wok dɛn, di wok dɛn we wi dɔn du insay di ia, na insay dis mɔnt Ɔlmayti Allah de kɔlɛkt am frɔm di enjɛl dɛn. I se in lɛk fɔ lɛ Ɔlmayti Allah kɔlɛkt in yali wok dɛn, da tɛm de in de pan fast. So if yu want lɛ dat apin, lɛ Ɔlmayti Allah fɔgiv yu sins dɛn ɔl, na fɔ siriɔs abawt di fastin insay dis mɔnt, brɔdas ɛn sistas. Bɔt yu go fayn ɔlso fɔ mek yu ɔndastand plɛnti tins dɛn abawt dis mɔnt, fɔ lɛ yu nɔ lɛf fɔ fɛn blɛsin, dɛn yu go gɛt sin. Nɔmba 1, plɛnti pipul dɛn nɔ de kip no de insay dis mɔnt pas di 15th ɔf dis mɔnt. Na in nɔmɔ dɛn de kip, dɛn de lɛf di balans ɔl, se na in pɔsin fɔ kip. Da wɔd nɔto tru at ɔl. Sɔm pipul dɛn ɔlso, dɛn de se di 15th nayt ɔf dis mɔnt ya na blɛsɛd nayt. Dɛn de du sɔm wɔship dɛn insay, dɛn jɔs shia sɔm dua dɛn we nɔ ɔtɛntik frɔm di Prɔfɛt sallallahu alaihi wasallam. Sɔm pipul dɛn se ɔlso, we dis mɔnt dɔn divayd intu tu, we 15 dez dɔn pas frɔm dis mɔnt, pɔsin, if i kip fast egen, i dɔn du inoveshɔn. Dat nɔto tru at ɔl. Prɔfɛt bin de kip fast insay dis mɔnt ɛvri ia. I de pas di midul, i de go te nia di Ramadan, i de pan kip di fast. So if i pas di 15th ɔ i kip fast afta di 15th, i nɔ bad at ɔl, at ɔl. Na di infɔmeshɔn ɔlso fɔ ɔl di sistas dɛn we dɛn bin gɛt dɛt insay di Ramadan las ia, fɔ se na insay dis mɔnt ya fɔ pripia fɔ pe yu dɛt. If nɔto dat de, Ramadan de kam mit, yu gɛt dɛt. Da kiyalɛsnɛs de, i gɛt pɛnalti insay Islam. Wi de beg Ɔlmayti Allah fɔ mek i mek di pripareshɔn izi fɔ wi insay di Sha'ban ɛn lɛ i mek wi rich di Ramadan. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. Assalamu alaikum.